Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, cov uas nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no muaj sij hawm kuv tau los ntsib nej dua. Hnub no kuv los coj nej mus tham txog ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ntuj tsim teb raug los lawm. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd txoj kev hlub tu siab. Mas kuv ntseeg tau tias zaj dab neeg no tau muaj ntau tus tau hnov thiab tau muaj ntau tus tau muab tham los mus lawm. Txawm li cas los hnub no kuv lub siab tshem naum, zoo siab yuav muab coj los tham dua. Es txawm hais tias kuv tham yog thiab tsis yog los thov sawv daws ho zam lub txim pub thiab, vim hais tias kuv tsuas tham raws li qhov kuv paub thiab qhov uas kuv tau hnov los xwb. Yog li ntawd txhawm rau tsis pub nkim lub sij hawm, txij no mus coj nej sawv daws los peb mloog zaj dab neeg no ua ke, seb thaum pib thiab thaum xaus nws yuav zoo li cas. Thaum ub muaj ob nus muag, tus muam txawm mus yug tau ib tug ntxhais muaj tis npe hu ua Yeeb Sam Phiaj. Tus nus mus yug tau ib tug tub muaj tis npe hu ua Laj Sab Pem. Nyob nyob tom qab no ob tug me nyuam nkawd ho loj tuaj, txawj kawm ntaub kawm ntawv. Yeeb Sam Phiaj ces nws yog me nyuam ntxhais, tab sis mas nws nyiam nyiam hnav ris tsho txiv neej tas zog li, ces nws yeej hnav ris tsho txiv neej zoo yam li tus txiv neej xwb. Yeeb Sam Phiaj yog tus muam tus ntxhais, Laj Sab Pem yog dab laug tus tub. Nkawd txawm niaj hnub mus kawm ntawv ua ke. Laj Sab Pem yeej tsis paub hais tias Yeeb Sam Phiaj yog me nyuam ntxhais li. Yeeb Sam Phiaj muab Laj Sab Pem hu ua npawg, Laj Sab Pem los kuj hu Yeeb Sam Phiaj ua npawg ib yam thiab. Nkawd niaj hnub mus kawm ntawv ua ke, ua si ua ke, nyob los nyob ua ke. Tab sis tsaus ntuj ces nkawd ho nyias mus pw nyias ib lub txaj lawm. Laj Sab Pem thiab Yeeb Sam Phiaj nkawd ua ke kawm ntawv los tiav nkauj tiav nraug. Ces tus xib fwb txawm pom nkawd mus pw ib chav ua ke tas li. Xib fwb thiaj xav hais tias, tsam tsam Laj Sab Pem thiab Yeeb Sam Phiaj nkawd sib deev no. Yog li muaj ib hmos, tus xib fwb txawm tos tsaus tsaus ntuj, nkawd mus pw tsaus tsaus zog lawm. Tus xib fwb txawm yawm tau ib pawg tshauv coj los nphoo rau ntawm nkawd ob kis txaj, tus txaj nruab nrab, saib seb tag kis puas pom nkawd sawv los sib cuag no. Cas tus xib fwb ua tau li ntawd ob peb hmo los yeej tsis pom Laj Sab Pem thiab Yeeb Sam Phiaj nkawd sawv los sib cuag li. Yog li tus xib fwb thiaj paub hais tias Laj Sab Pem tsis paub hais tias Yeeb Sam Phiaj yog poj niam no. Yeeb Sam Phiaj mas zoo zoo nkauj tas zog li, ho Laj Sab Pem los zoo zoo nraug kawg li thiab. Laj Sab Pem thiab Yeeb Sam Phiaj nkawd kawm ntawv txawj ib yam nkaus, nkawd ob leeg kuj kawm ntawv mus siab ib yam nkaus thiab. Muaj ib zaug, Yeeb Sam Phiaj txawm hais rau Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, hnub no so lawm, wb tsis kawm ntawv, es wb mus ua si os yom. Laj Sab Pem txawm teb Yeeb Sam Phiaj tias, Yuav mus los mus tiag npawg. Ces Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd thiaj li tau tawm tuaj mus ua si. Nkawd mus txog rau puag pem roob, Yeeb Sam Phiaj txawm nug Laj Sab Pem tias, Ab Laj Sab Pem, ua cas ob tsob niag ntoo no ib tsob yuav tuaj ib qho li? Ua li ob tsob niag ntoo no nws puas txawj txav los ua ke ne yom? Laj Sab Pem txawm teb tias, Npawg Yeeb Sam Phiaj, ob tsob niag ntoo no nws twb tuaj nws ib qho li no, nws muaj nws cag tuav ruaj li ruaj, nws yuav ua cas txav tau los ua ke na? Yeej txav tsis tau los ua ke li ho. Laj Sab Pem txhais tsis tau Yeeb Sam Phiaj cov lus li. Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd thiaj li mus ntxiv. Nkawd txawm mus so rau ntawm ib tsob nyuag qab ntoo zoo zoo nyob ua si kawg. Yeeb Sam Phiaj rov nug Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, ua li Nplooj yuav xub poob los chob Pos los Pos yuav xub poob los chob Nplooj na? Laj Sab Pem txawm teb tias, Pog Yeeb Sam Phiaj, ntshe Nplooj yuav poob los chob Pos xwb, rau qhov Pos mas Pos ruaj, Pos yuav poob los chob Nplooj tsis tau ib zaug li. Yeeb Sam Phiaj thiaj ua txuj teb tias, Tej zaum yog li koj hais yog. Yeeb Sam Phiaj yuav hais npaum li cas los Laj Sab Pem tsis nkag siab thiab txhais tsis tau Yeeb Sam Phiaj cov lus li. Nkawd thiaj li mus txog rau saum ib lub nyuag roob, txawm muaj ob lub pas dej puv ib yam nkaus. Yeeb Sam Phiaj txawm rov nug Laj Sab Pem tias, Ab Laj Sab Pem, ua li ob niag pas dej no nws puas yuav muaj hnub paim los ua ke ne los? Laj Sab Pem txeem teb tias, Yeeb Sam Phiaj, ob lub pas dej no es av twb thaiv tag lawm, thiab av twb thaiv ruaj li ruaj, ntshe yuav tsis muaj hnub paim tau los ua ke li os, vim hais tias av thaiv tuab dhau lawm. Yeeb Sam Phiaj yuav hais npaum li cas los Laj Sab Pem tsis paub li, thiab Laj Sab Pem yeej tsis nkag siab txog Yeeb Sam Phiaj cov lus li. Yog li nyob rau hnub ntawd, nkawd thiaj tau mus ua si ib hnub yuav tsaus ntuj, nkawd thiaj rov los tsev. Nyob nyob ces suav hnov hais tias Yeeb Sam Phiaj zoo zoo nkauj heev li, nws los kuj kawm ntawv mus siab siab heev li thiab. Suav thiaj li tuaj qhaib Yeeb Sam Phiaj rau Suav tus tub lawm. Suav tuaj qhaib pem tsev, ces Yeeb Sam Phiaj niam thiab Yeeb Sam Phiaj txiv cia li muab Yeeb Sam Phiaj rau Suav lawm. Yeeb Sam Phiaj niam thiab Yeeb Sam Phiaj txiv thiaj li tau sau ib tsab ntawv tuaj rau Yeeb Sam Phiaj tias, Me ntxhais Yeeb Sam Phiaj, koj rov los tsev os mog. Suav tuaj qhaib koj es wb ua niam ua txiv wb twb muab koj rau Suav lawm. Koj cia li los tsev nawb, koj txhob kawm ntawv ntxiv lawm os. Thaum Yeeb Sam Phiaj txais tau tsab ntawv ntawd, ua rau nws lub siab poob thav. Muaj ib hnub Yeeb Sam Phiaj txawm hais rau Laj Sab Pem tias, Npawg Laj Sab Pem, hnub no diav diav kuv taub hau li, hnub no kuv tsis mus kawm ntawv, kuv yuav nyob hauv tsev. Koj mus kawm ntawv no ces koj pab hais rau xib fwb tias diav diav kuv taub hau es kuv tsis tuaj no na. Laj Sab Pem txawm teb tias, Aw, ua li os, kuv mus kuv mam li hais rau xib fwb. Yog li koj nyob hauv tsev ces ib chim koj ua su tos kuv na. Laj Sab Pem txawm mus kawm ntawv lawm. Laj Sab Pem mus kawm ntawv tav su, nws rov los tsev. Yeeb Sam Phiaj nyob hauv tsev, Yeeb Sam Phiaj muab nws cov ris tsho txiv neej hle cia, nws txawm mus muab nws cov ris tsho poj niam coj los hnav nyob rau hauv tsev tos. Thaum Laj Sab Pem mus kawm ntawv los txog ntua, ua cas tsis pom Yeeb Sam Phiaj lawm, txawm pom ib tug poj niam zoo nkauj nyob rau hauv tsev tos xwb. Laj Sab Pem nug tias, Leej muam, koj nyob hauv tsev koj, koj puas pom kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj dua twg lawm os? Yeeb Sam Phiaj thiaj teb tias, Yeeb Sam Phiaj twb yog kuv ne. Laj Sab Pem thiaj teb tias, Txhob hais li koj mas leej muam, kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj nws yog txiv neej hos. Koj es koj yog poj niam, koj yuav cas yog kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj na? Koj yeej yog tsis tau kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj ib zaug li os. Nkawd sib cav ntev loo, Laj Sab Pem cav tsis yeej Yeeb Sam Phiaj. Laj Sab Pem thiaj hais tias, Yog koj yog Yeeb Sam Phiaj tiag no, koj sim mus hnav ris tsho txiv neej rau kuv saib seb. Yeeb Sam Phiaj thiaj hais tias, Ua li ntawd los tau tiag, yog koj tsis ntseeg kuv los kuv mam li mus hnav ris tsho txiv neej rau koj saib. Yeeb Sam Phiaj thiaj li mus hle tsuab nws cov ris tsho poj niam cia, nws mus muab kiag nws cov ris tsho txiv neej coj los hnav kiag, muab kiag kaus mom los ntoo tawm plaws los, ua cas yog kiag npawg Yeeb Sam Phiaj tiag tiag li. Txawm li ntawd los Laj Sab Pem yeej tsis tau ntseeg tias Yeeb Sam Phiaj yog poj niam tiag tiag thiab. Muaj ib hnub Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Npawg Laj Sab Pem, tam sim no kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav kom kuv rov qab mus tsev, kom kuv txhob kawm ntawv ntxiv lawm. Txij no mus wb yuav tsis sib ntsib ntxiv lawm os, yuav tsis tau ua ke ntxiv lawm. Thov koj xa kuv mus ib ntu kev es koj mam li rov qab los kawm ntawv nawb, puas tau? Laj Sab Pem txawm teb tias, Ntshe kuv yuav tsis khoom xa koj mus, npawg Yeeb Sam Phiaj, vim kuv tseem yuav mus kawm ntawv. Yeeb Sam Phiaj thiaj hais tias, Thov koj xa kuv mus ib pliag koj mam los los mas, thov ib zaug xwb. Wb ua kwv tij kwv npawg zoo tag npaum no, yog koj tseem tsis kam xa kuv mus ib ntu kev koj mam li rov qab los, es lwm hnub kuv yuav ua cas nco koj, npawg Laj Sab Pem? Zaum no kuv mus kuv yuav tsis tuaj ntxiv lawm, wb yuav tsis tau ua ke ib zaug ntxiv lawm os. Koj xa kuv mus ib chim koj mam rov qab los kawm ntawv mas los. Laj Sab Pem thiaj teb tias, Ua li, yuav xa los xa, xa koj mus ib chim tso kuv mam li rov qab los kawm ntawv. Thaum Yeeb Sam Phiaj yuav mus ces Yeeb Sam Phiaj twb sau tau ib tsab ntawv tso tseg rau nws cov phooj ywg kawm ntawv ua ke lawm. Yeeb Sam Phiaj hais rau lawv tias, Ib me ntsis coj Laj Sab Pem xa kuv mus tsev lawm ces nws rov los txog nej mam muab kuv tsab ntawv rau nws nawb. Ces thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj tau xa Yeeb Sam Phiaj los mus tsev lawm. Nkawd los los dhau plaws ntug zos xwb, Laj Sab Pem txawm sim hais rau Yeeb Sam Phiaj tias, Pog Yeeb Sam Phiaj, kuv xa koj los txog no lawm xwb, koj mam mus koj nawb, kuv yuav rov qab mus kawm ntawv os. Tsam kuv mus tsis ncav tsev kawm ces xib fwb cem cem kuv li. Yeeb Sam Phiaj thiaj hais tias, Ab, npawg Laj Sab Pem, koj xa kuv mus ib chim tso mas, wb ua kwv tij kwv npawg zoo tag npaum no, yuav sib ncaim lawm tiag tiag, koj tseem tsis kam xa kuv mus ib chim thiab los? Npawg Laj Sab Pem, koj txawm tsis kam xa kuv mus ntxiv lawm los, thov koj xa kuv kom dhau plaws tus dej loj loj ntawd, es koj mam li rov qab los kawm ntawv os. Laj Sab Pem thiaj xa Yeeb Sam Phiaj mus txog ntua ntawm ntug dej. Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Npawg Laj Sab Pem, koj tsis kam xa kuv mus lawm no, koj nyob ntawm no ntsia kuv hla dhau plaws tus dej no lawm sab tid. Thaum twg kuv hla dhau plaws lawm, koj mam rov qab mus kawm ntawv na. Laj Sab Pem thiaj hais tias, Aw, ua li os npawg Yeeb Sam Phiaj, kuv mam nyob ntawm no ntsia koj, thaum twg koj hla dhau plaws lawm kuv mam li rov qab mus kawm ntawv os. Yeeb Sam Phiaj thiaj hloov kiag nws daim tiab, nws nqis loo rau hauv dej lawm. Nws mus tob zus, nws daim tiab qaws siab zuj zus, tob zus, nws daim tiab qaws siab zus. Nws mus mus dej txij nkaus pob tais, Yeeb Sam Phiaj thiaj qaws kiag nws daim tiab rau saum duav. Thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj tau pom kiag Yeeb Sam Phiaj lub cev nkauj xwb. Thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj paub hais tias Yeeb Sam Phiaj yog poj niam tiag tiag no. Yeeb Sam Phiaj tsis yog txiv neej. Laj Sab Pem mam li xav txog txhua txhua yam yav tag los, thaum uas Yeeb Sam Phiaj nrog nws nyob, es Yeeb Sam Phiaj tau hais rau nws. Laj Sab Pem mam li mob siab, mam li chim siab. Laj Sab Pem thiaj tau seev tias, Ab, ua cas Yeeb Sam Phiaj yog poj niam tiag tiag, nws zoo nkauj tag npaum ntawd, ua cas kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav tsis qhia rau kuv li? Zaum no nws mus lawm, es ntshe kuv yuav tsis tau ntsib nws ntxiv lawm. Yuav ua cas kuv xim nws ua luaj? Ntshe hnub uas wb mus ua si, nws hais tej yam ntawd twb yog nws txhob txwm hais rau kuv ntag. los ua cas kuv yuav ruam luag es kuv yuav tsis paub thiab kuv yuav xav tsis tawm li. Laj Sab Pem chim siab heev, nws thiaj tau rov ntua los txog tsev kawm. Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd cov phooj ywg thiaj muab Yeeb Sam Phiaj tsab ntawv rau Laj Sab Pem. Tus muab tsab ntawv hais rau Laj Sab Pem tias, Yeeb Sam Phiaj hais rau kuv tias, yog koj rov los no kom kuv muab tsab ntawv no rau koj, Laj Sab Pem. Laj Sab Pem muab nthuav kiag coj los nyeem. Yeeb Sam Phiaj hais nyob rau hauv tsab ntawv tias, Ab Laj Sab Pem, kuv twb hais rau koj tias kuv yog poj niam, koj tsis ntseeg kuv li. Zaum no Suav twb tuaj qhaib kuv lawm, kuv niam thiab kuv txiv twb muab kuv rau Suav lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj kom kuv rov qab mus tsev, kom kuv txhob kawm ntawv ntxiv lawm no. Yog tias kuv mus txog tsev ces kuv yuav tau mus yuav Suav lawm, ntshe kuv yuav tsis tau rov tuaj nrog koj nyob ntxiv lawm os mog. Koj nyob no, koj rau rau siab kawm ntawv nawb, ua ib sim nus muag, nkauj muam nraug nus, ces ntshe yuav tag li no lawm xwb os. Nyob zoo koj mog. Thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj tau sau nra tsuag tsuag rov qab los tsev, los seb puas pom Yeeb Sam Phiaj ib pliag lawm no. Thaum Laj Sab Pem los txog tsev, Laj Sab Pem yeej tsis hais lus rau leej twg li. Leej twg hais lus rau Laj Sab Pem los Laj Sab Pem yeej tsis teb. Laj Sab Pem ua li ntawd tau ob peb hnub ob peb hmo. Niam thiab txiv hais lus rau Laj Sab Pem los Laj Sab Pem yeej tsis teb li. Niam thiab txiv thiaj mus kom kwv tij tuaj nug seb Laj Sab Pem yuav yuav dab tsi los lawv yuav rau. Laj Sab Pem xav tau dab tsi los lawv yuav yuav rau tag nrho no. Kwv tij thiaj tuaj nug ntev loo, ces Laj Sab Pem thiaj teb tias, Kuv tsis chim dab tsi, tab sis yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub siab tsis zoo. Yeeb Sam Phiaj wb mus kawm ntawv ua ke tas no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis qhia rau kuv hais tias Yeeb Sam Phiaj yog phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais. Es kuv twb tsis paub hais tias Yeeb Sam Phiaj yog poj niam no. Kuv tsuas xav hais tias Yeeb Sam Phiaj yog phauj thiab yawg laus nkawd tus tub xwb. Zaum no nws twb mus yuav Suav lawm, nws mam hais qhia rau kuv hais tias nws yog poj niam, es kuv thiaj mam li paub xwb. Kuv hais rau nej paub hais tias yog thaum twg kuv tuag, nej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd tsis txhob quaj thiab tsis txhob pam kuv, kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li coj kuv coj mus faus rau kiag pob pem txoj ncauj ke uas Yeeb Sam Phiaj yuav los mus ntawd na. Hnub tom qab Laj Sab Pem thiaj li tau nyiag kev mus ntsib Yeeb Sam Phiaj ib pliag. Yeeb Sam Phiaj thiaj tau hais rau Laj Sab Pem tias, Ab Laj Sab Pem, yog koj xav kom wb tau ua ke ces koj mus nyob lawm puag pem dawm, thaum twg kuv los txog pem wb thiaj tau ua ke os. Nkawd tham tag li ntawd ib pliag zog ces Laj Sab Pem thiaj li rov qab los tsev lawm. Tag kis kaj ntug ces Laj Sab Pem cia li tuag lawm. Laj Sab Pem niam thiab Laj Sab Pem txiv thiaj li coj Laj Sab Pem coj mus faus rau puag pem lub dawm pem txoj ncauj ke Yeeb Sam Phiaj yuav los mus ntawd ntag. Hnub tom qab Yeeb Sam Phiaj lawv thiaj noj tshoob tag, Suav thiaj coj Yeeb Sam Phiaj lawv los mus. Lawv los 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 txog ntua ntawm lub dawm faus Laj Sab Pem ntawd, ces Yeeb Sam Phiaj txawm hais rau Suav tias, Nej so qhov no tos kuv tso, kuv mob mob plab ces kuv mus plob tso, kuv plob los peb mam li mus nawb. Yog li Suav txawm txo nra zom zaws cia, Yeeb Sam Phiaj thiaj khiav khiav mus txog ntua ntawm Laj Sab Pem lub ntxa. Yeeb Sam Phiaj txawm hu kiag ob peb suab hais tias, Laj Sab Pem, kav tsij qhib qhov rooj, kuv los lawm os. Ces Laj Sab Pem qhib kiag qhov rooj, Yeeb Sam Phiaj tib plhaws mus kiag rau hauv lub ntxa, mus nrog kiag Laj Sab Pem pw kiag rau hauv lawm. Laj Sab Pem thiaj kaw nkaus lub qhov rooj ntxa zoo li qub. Cov niag Suav tos tos tsis pom Yeeb Sam Phiaj los, Suav thiaj li lawv qab mus xyuas. Ua cas hnov Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd sib sib tham hauv lub ntxa tuaj hais tias, Zaum no wb tau ua ke lawm, lawv yeej txiav tsis tau wb txoj kev hlub lawm. Txij no mus wb yuav yog niam txiv, wb yuav nyob ua ke, wb yuav tsis muaj hnub sib ncaim lawm. Suav txawm hnov li ntawd nyob hauv lub ntxa tuaj, Suav chim siab heev, Suav thiaj muab lub ntxa khawb, Suav thiaj muab lub ntxa dawj. Ces Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd txawm txias ua kiag ob lub pob zeb dub dub nyob rau hauv lub qab ntxa. Suav khawb khawb lub ntxa to kiag, tsis pom muaj dab tsi nyob hauv lub ntxa li. Yog li ntawd Suav chim siab heev, Suav thiaj muab vab tshau los tshau cov av hauv lub ntxa. Tshau mus tshau los, tshau mus tshau los los yeej tsis pom dab tsi li. Thaum kawg Suav tshau tshau tau ob niag pob zeb dub dub nyob hauv qab ntxa, ces Suav txawm muab ob niag pob zeb ntawd nqa los lawm. Suav nqa nqa los txog pog nram kev nram no, ces Suav txawm xav tias, Ab, ua cas es thaum yus yuav, yog yus yuav tib neeg na, ua cas tsam no yus nqa ob niag pob zeb no xwb? Chim siab ua luaj li, sim muab yug kiag pov tseg soj. Ces Suav txawm muab kiag ib lub yug kiag rau nram qab ke, ho muab kiag ib lub yug kiag rau pem qaum kev lawm. Nyob nyob ob xyoos tom qab, ces nram qab ke txawm tuaj kiag ib tsob vaj khaum, ho pem qaum kev los txawm tuaj kiag ib tsob vaj khaum ib yam thiab. Ob tsob vaj khaum no ces yog Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd ntag. Ob tsob vaj khaum no ces thaum tsaus ntuj cov ceg dauv los sib khawm, ho nruab hnub ces nyias nyob nyias. Nyob nyob Suav txawm tuaj pom ob tsob niag vaj khaum ntawd, ces Suav txawm tias, Ab, chim siab ua luaj, ob tsob niag vaj khaum no yeej yog Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd xwb, sim muab ntov pov tseg kiag seb. Ces Suav txawm muab ob tsob niag ntoo ntov kiag pov tseg lawm. Laj Sab Pem thiab Yeeb Sam Phiaj nkawd nyob nyob tom qab no, Laj Sab Pem thiaj hais rau Yeeb Sam Phiaj tias, Yeeb Sam Phiaj, wb sib sib hlub tag npaum li no, cia wb mus thawj thiab ua neeg sib hlub thiaj li tsim nyog yog. Yeeb Sam Phiaj thiaj teb tias, Ab, yuav mus los mus tiag, tab sis koj mus ua ntej, kuv mam li lawv koj qab los lawm. Laj Sab Pem tias, Tsam koj dag kuv xwb ne, kuv mus lawm ces koj tsis los, es kuv yuav cas nco koj no? Yeeb Sam Phiaj thiaj teb tias, Koj mus ua ntej 15 xyoos ces kuv mam los, kuv los kuv yeej tsis dag koj li. Laj Sab Pem thiaj teb tias, 15 xyoos ntev dhau lawm, ntshe kuv yuav tos tsis tau koj, cia kuv mus 3 xyoos xwb es koj lawv kuv qab los nawb, kuv thiaj li tsis nco nco koj, thiab kuv thiaj li tsis laj tos koj. Yeeb Sam Phiaj teb tias, Ab, Laj Sab Pem, koj mus 3 xyoos xwb, kuv lawv koj qab los, koj yeej pab tsis tau kuv li, cia koj mus 15 xyoos es kuv mam li los mog. Laj Sab Pem tsis tseev li lauj. Yog li ntawd Yeeb Sam Phiaj thiaj rau Laj Sab Pem tias, Koj mus 10 xyoo, kuv mam li lawv koj qab los, es kuv los koj thiaj pab tau kuv nawb. Ces Laj Sab Pem thiaj teb tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis kuv mus thawj thiab ua xeev laus hauv zog tus tub, ho koj los thawj thiab ua xeev laus qab zog tus ntxhais, es wb thiaj tau ua ke nawb. Laj Sab Pem thiaj li los thawj thiab ua xeev laus hauv zog tus tub lawm. Tau 10 xyoo tom qab no, xeev laus qab zog txawm yug tau kiag ib tug me ntxhais. Nyob nyob tau 10 xyoo, ces Yeeb Sam Phiaj tiav me nyuam hluas nkauj lawm. Ces Suav ho tuaj pom Yeeb Sam Phiaj zoo zoo nkauj heev, Suav txawm tuaj qhaib Yeeb Sam Phiaj lawm thiab. Thaum ntawd Laj Sab Pem los twb loj loj lawm, tab sis nws tsis paub dab tsi li, vim tias Laj Sab Pem nco tsis tau lub neej yav tag los, nco tsis tau hais tias muaj Yeeb Sam Phiaj. Laj Sab Pem tseem mus yug twm tas zog. Yuav tsaus ntuj Laj Sab Pem tav twm los txog nram qab zog, Yeeb Sam Phiaj tseem mus zaum saum ib lub me nyuam tsev pheeb suab. Yeeb Sam Phiaj tseem hu Laj Sab Pem tias, Leej nus, koj los tom no kuv hais koj. Laj Sab Pem teb tias, Koj yuav hais dab tsi ces hais los mas. Kuv maj maj li os, kuv cov twm coob coob li, kuv yuav tav mus kaw, tsam ib chim ces kuv cov twm khiav tag lawm. Yeeb Sam Phiaj hais tias, Los tom no tso mas leej nus, los tom no tso kuv mam li hais rau koj. Yog li ntawd Laj Sab Pem thiaj hais tias, Ces koj nyob ntawm koj tos kuv, kuv tas kuv cov twm mus kaw tso, kuv rov qab tuaj, koj mam li hais rau kuv. Thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj tav kiag Laj Sab Pem cov twm mus kaw tsuag tsuag tag nrho, nws thiaj rov qab khiav khiav tuaj txog ntua. Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau hais tias, Laj Sab Pem, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv puag thaum ub lawm los? Laj Sab Pem thiaj hais tias, Leej muam, wb twb tsis tau sib paub tsis tau sib pom dua, thiab wb twb tsis tau sib cog lus dab tsi li, es cas koj thiaj hais li koj rau kuv, thiab koj thiaj muab kuv hu ua Laj Sab Pem os? Thaum ntawd Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau nws tias, Leej nus, kuv twb hais rau koj lawm tias kom koj los 15 xyoo kuv mam lawv koj qab los no. Koj tsis kam, koj hais tias cia koj los 10 xyoo es kuv lawv koj qab los no, koj yeej pab tau kuv lawm. Zaum no suav twb tuaj qhaib kuv lawm, seb koj yuav hais li cas? Thaum ntawd Laj Sab Pem mam nco dheev txog lub neej yav tag los. Laj Sab Pem thiaj tias, Ab, yog li no yuav ua cas wb thiaj tau ua ke no? Thaum ntawd Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Vim koj tsis mloog kuv lus es thiaj zoo li no. Yog koj xav kom wb tau ua ke ces cia koj tuag es koj mus ua kiag ib tug niag dav loj loj nyob puag pem tsob ntoo qhua, es kuv yuav tuaj mus da dej lawm tom hav dej. Kuv yuav txia kiag ua kiag ib tug nag ntsuab loj loj, ces koj ya ntxiag los nqa kiag kuv rau puag tim taw tsua, mas wb thiaj tau ua ke nawb. Laj Sab Pem thiaj hais tias, Yog li ces ua li ntawd. Thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj khiav ceev ceev los txog ntua tsev. Laj Sab Pem txawm mus muab tshuaj los noj tuag kiag lawm. Laj Sab Pem txawm txia kiag mus ua ib tug dav loj loj nyob puag pem tsob ntoo qhua. Yeeb Sam Phiaj txawm tuaj mus da dej no, ces Yeeb Sam Phiaj txawm txia kiag ua ib tug nag ntsuab loj loj pw chev cees rau tom hav dej. Laj Sab Pem ya ntxiag los nqa kiag Yeeb Sam Phiaj rau puag tim taw tsua, nkawd thiaj mus ua lub neej nyob rau puag tim taw tsua lawm. Nyob nyob muaj ib hnub, Yeeb Sam Phiaj txawm hais rau Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, wb sib hlub tag npaum no, cia wb rov mus thawj thiab ua neej sib hlub thiaj li tsim nyog yom. Laj Sab Pem txawm teb tias, Ab, yuav mus los mus tiag, Yeeb Sam Phiaj. Yog li thaum ntawd Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, vim koj tsis mloog kuv lus wb thiaj ua lub neej nyuaj tag npaum no. Zaum no koj mus 20 xyoo es kuv mam lawv koj qab los nawb. Laj Sab Pem hais tias, 20 xyoo ntev dhau lawm, ntshe kuv yuav tos tsis tau koj thiab kuv yuav laj tos koj heev. Nkawd sib cav ib nyuag pliag, Laj Sab Pem tsis yeej Yeeb Sam Phiaj. Laj Sab Pem thiaj hais tias, Yeeb Sam Phiaj, cia kuv mus 15 xyoo xwb es koj lawv kuv qab los, es kuv thiaj tsis laj laj tos koj. Yeeb Sam Phiaj hais tias, Ua li los tau kawg. Zaum no cia koj mus 15 xyoo xwb es kuv mam lawv koj qab los, tab sis mas koj yuav tsum pab kom tau kuv lawm. Thaum ntawd Laj Sab Pem thiaj hais rau Yeeb Sam Phiaj tias, Yeeb Sam Phiaj nawb, zaum no cia kuv mus thawj thiab ua xeev laus qab zog tus tub, ho koj los mus thawj thiab ua ob yim Hmoob pluag pluag uas quas yeeb tom ntug zos tod tus ntxhais. Yog li ntawd Laj Sab Pem thiaj li ya ntxiag los thawj thiab ua xeev laus qab zog tus tub lawm. 15 xyoos tom qab ces ob niam txiv Hmoob pluag pluag uas quas yeeb tom ntug zos, nkawd txawm yug tau ib tug me ntxhais ntag. Tus me ntxhais ntawd ces txawm yog Yeeb Sam Phiaj ntag na. Yeeb Sam Phiaj los nyob tau 10 xyoo xwb, Yeeb Sam Phiaj twb nto hluas nkauj lawm. Yeeb Sam Phiaj mas zoo zoo nkauj tas zog li. Yeeb Sam Phiaj niam thiab Yeeb Sam Phiaj txiv yeej tsis pub Yeeb Sam Phiaj tawm sab nraum zoov li, yeej muab Yeeb Sam Phiaj kaw rau hauv txaj tas li xwb. Nyob nyob ces ob niam txiv quav yeeb ntawd ho mus ntos phooj ywg nrog Suav. Ces Suav niaj hnub tuaj ntawm lawv tsev tas zog thiab. Muaj ib hnub ces Suav tuaj ces Suav txawm qhib lub qhov rooj txaj mus rau hauv txaj. Ces Suav txawm mus pom Yeeb Sam Phiaj zoo zoo nkauj nyob rau hauv txaj. Ces li cas los Suav yeej yuav kom tau Yeeb Sam Phiaj xwb. Ob niam txiv quav yeeb ntawd ua tsis tau li cas. Thaum kawg ob niam txiv quav yeeb ntawd thiaj li tau muab Yeeb Sam Phiaj rau Suav lawm thiab. Yog li ntawd Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd rov yug los dua tiam no los thiaj li tsis sib tau. Laj Sab Pem mus yug twm los txog nram ntug zos, Yeeb Sam Phiaj thiaj hu Laj Sab Pem tias, Leej yawm dab, koj los tom no kuv hais koj. Laj Sab Pem txawm teb tias, Kuv nyuj twm coob coob li, kuv yuav rawm mus. Yog koj hais dab tsi ces kav tsij hais los mas. Yeeb Sam Phiaj thiaj hais tias, Laj Sab Pem, koj puas nco qab kuv lawm os, thiab koj puas paub kuv lawm? Laj Sab Pem txawm teb tias, Ab tus muam, kuv twb tsis tau paub koj, xyov koj yog koj leej twg. Kuv twb tsis paub thiab tsis tau ntsib koj dua ib zaug li, es kuv tsis paub koj. Thaum ntawd Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Koj tsis nco thaum ub koj tau hais rau kuv tias koj los ua xeev laus qab zog tus tub, ho kom kuv los ua ob niam txiv quav yeeb nplua pluag tom ntug zos tod tus ntxhais. Koj twb hais rau kuv tias 15 xyoos xwb koj pab tau kuv lawm no ne, ua cas zaum no koj ho pab tsis tau kuv thiab? Kuv niam thiab kuv txiv twb ho muab kuv rau Suav lawm. Zaum no seb koj yuav hais li cas? Kuv paub tias koj yeej pab tsis tau kuv lawm. Ces Laj Sab Pem mam nco dheev txog hais tias yog Yeeb Sam Phiaj no. Laj Sab Pem xav xav ib me nyuag ntsis zog, nws thiaj hais rau Yeeb Sam Phiaj tias, Ab Yeeb Sam Phiaj, ntshe wb yuav tsis sib tau lawm tiag. Yog paub hais tias wb Thawj Thiab los ua neeg nyob rau ntiaj teb no es yuav nyuaj tag npaum no, Thawj Thiab los tsawg tiam los wb tsis sib tau. Zoo li no ces cia wb rov tuag, wb mam li mus ua neej sib hlub lawm saum qaum ntuj, thiaj tsis muaj neeg los txeeb tau koj, thiaj tsis muaj leej twg los txwv los txiav wb txoj kev hlub lawm os, es wb thiaj tau nyob ua ke yam li lub siab xav. Thaum ntawd Yeeb Sam Phiaj thiaj teb Laj Sab Pem tias, Yog koj hais li ntawd los cia ua li ntawd. Kuv yeej xav lawm hais tias yog wb tsis mus ua lub neej lawm saum qaum ntuj ces ntshe wb yeej tsis tau ua ke li. Laj Sab Pem thiaj teb tias, Yog li ntawd ces koj tuag tso, es koj mus nyob lawm tim qab ntug, kuv tuag kuv mus nyob pem hauv ntuj. Zoo hnub zoo hmo wb mam tuaj mus sib cuag, kom txhob muaj neeg paub hais tias yog koj thiab kuv, es wb thiaj tau ua ke mus ib sim os Yeeb Sam Phiaj. Yeeb Sam Phiaj thiaj teb tias, Ua li ntawd los tau kawg. Yog li ntawd Yeeb Sam Phiaj tuag nws thiaj mus nyob rau puag tim qab ntug. Laj Sab Pem tuag nws thiaj mus nyob rau puag pem hauv ntuj. Ces nim no hmo twg yog ntuj huv huv ntuj ntsuab xiab xwb, mas yeej muaj ib txoj kab cig saum ntuj dawb paug nyob rau nrab ntug, coj nkaus rau qab ntug thiab hauv ntuj. Txoj kab ntawd ces txawm yog Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd txoj kev tuaj mus sib cuag. Nkawd nyob li ntawd thiaj tsis muaj leej twg txiav tau nkawd txoj kev sib hlub. Nkawd thiaj tau nyob ua ke mus ib sim, mus tag txhua txhua tiam, tsis muaj hnub yuav sib ncaim lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv tsuas muab hais los xaus li no lawm xwb. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj muam nraug nus, tsoom mloog tag nrho txhua leej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg tshiab. Ua tsaug ntau.